Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere turpla yapılan öksürüğe birebir faydalı, eğer çocuklarınız ya da siz öksürüyorsanız öksürüğünüzü anında kesen çok etkili bir tarif vereceğim. Bundan önceki tarifim limon, zencefil, bal ve karanfilden oluşuyordu. Bundan önceki videomu izlerseniz Instagram'da da YouTube kanalımda da görürsünüz. O aslında grip, nezle, işte boğaz ağrısı gibi rahatsızlıklarınızda çok etkili bir tarifti. Çünkü bol C vitamini içeriyordu. Zencefil de zaten bunun için çok faydalıydı. Bu tarifimde genelde o yorumun altında biz siyah turpla da yapıyoruz demişler. Siyah turp ve balın karışımı aslında öksürüğünüz varsa öksürüğünüzü birebir kesmesi açısından çok faydalıdır. Grip ve nezlede diğer yani limonla verdiğim tarif daha etkilidir. Yine tercih size kalmış. İstiyorsanız siyah turp, grip ve nezlede de kullanabilirsiniz. Şimdi bugün öksürüğe birebir faydalı, gerçekten yüksek oranda antibiyotik değeri içeren harika bir tarif vereceğim sizlere. Tarif çok basit. Belki bazılarınız biliyordur ama benim bu tarifi verirken ekstra içerisine bir şey daha koyun. İstiyorsanız nezleye de gribe de iyi gelsin diye koymanızı isteyeceğim. Bir malzeme daha olacak. Zaten burada da zencefili görüyorsunuzdur. Şimdi siyah turpu şu şekilde göstereyim hemen. Böyle bir bıçak yardımıyla ya da dolma oyacağı yani patlıcan oyacağı, kabak oyacağı yardımıyla içerisini bu şekilde oyun ve altını şöyle çevireyim. Bir kürdan yardımıyla da minik bir delik açın ve bir bardağın üzerine aynen bu şekilde bunu oturtturun arkadaşlar. Çünkü içerisine bal döktüğümüzde o deliğin altından yavaş yavaş öksürüğümüzü kesmesi için çok güzel bir ilaç, çok güzel bir antibiyotik oluşacak. Bunu delmek için ben zaten şöyle bir göstereyim. Kürdan kullandım. Şimdi dediğim gibi yapım aşaması çok basit. İçine oyduktan sonra hemen balımızın kapağını açayım ve içerisine balı döküyoruz. Zaten birçoğunuz yapanlarınız var arada. O limonlu videomun altında da siyah turp ve balı karıştırıp yaptıklarını söylediler. Evet doğru, çok güzel. Ama ben onu grip ve nezle için değil, yani bu siyah turpu grip, nezle ve boğaz ağrısından ziyade öksürüğe çok daha etkili olduğu için siyah turpu yapıyorum. Şimdi bu siyah turpu yaptığınızda ben arada bir, eğer çok öksürüyorsam, işte boğazım çok fazla ağrıyorsa öksürükten, hem öksürüğümü kessin, hem boğaz ağrımı kessin, hem de eğer o ara grip de olmuşsam bu tarifimin içerisine şöyle göstereyim. Taze zencefilim var. Taze zencefilimi içerisine rendeliyorum ve bu şekilde yine aynı şekilde bekletiyorum. O zaman nezleye de çok iyi geliyor. Gribe de çok iyi geliyor. Öksürüğe de çok iyi geliyor. Yani tercih sizin. Ama ben yine söylüyorum. Çok fazla boğazınız ağrıyorsa, gripseniz, nezleyseniz, halsizseniz, hiç haliniz yoksa bu gibi durumlarda bundan önceki verdiğim limon, zencefil, karanfil ve bal olan tarifi yapmanız. Eğer çok fazla öksürüyorsanız da aynen bu şekilde siyah turpu içine oyup içerisine balı ilave edip aynen bu bardakta, bakın şöyle göstereyim yakından, damlamaya başladı zaten. Şeffaf, daha şeffaf olsaydı görürdünüz. Bakın damlıyor. Çok güzel görünüyor zaten. Aynen bu şekilde yapın öksürüğünüz varsa. Bunu yaparken ekstrada gripim var, hani grip de oldum, bunu grip içinde kullanabiliyor muyum diyorsanız da o arada işte içine taze zencefil alıp rendelerseniz her iki rahatsızlığınıza çok iyi gelecektir ve yüksek oranda antibiyotik içerecektir o zaman. Siyah turpla ilgili videoyu isteyen arkadaşlar olmuştu ve limonun altına çok fazla yorum gelmişti bununla alakalı. Bu videoyu sizin için de çekmiş ve paylaşmış oldum. Umarım yararlı olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.